Therefore please don't disrespect me and my energy. Kasi why i tshamela ro ringeta mina and my inner peace? And lwi na wena, I always keep it clean, that's my energy. Him Timbani, you ain't on my level. Mina na wena with different leagues. Last time I checked, wena u ri na ximbilwani, u tlhe u va too sensitive ku tlula na ti-nipple rings. Afam hi mfo, u nga ni ringeti, hi nge yimisana u fit laha ni nga vona ku wa penge loko tshika rap u ndla profit wo ka nga ndli na profit ku lungha swa ndlayisa. Let me show you my other side. A lavi ku twa ku a hi tshiki, I'll kill you for free. Hi mfo, na maphorisa yi nge in charge. U delusional, u ri hosi, the only king hi tiva tsonga. U nga undermine my strength, hi mthizo ni nga ku tshova. Va ku byele ku na spaneka, u ni tekela ehansi. Fast forward 2026, best rapper still a yi na nsati kwala mugangeni. Vo tshamela ro laha a ku na nhlanga leyi nga ta buluka ngati. Loko va ku vona veri mi nga chuha, ku na nchumu a nga xi ndlaka. Dog, this is not beef, not even a hate. U nga swi teki personal, I'm just jogging around these words. A ni ku frusta na blind hi minkarhi leya vo dangerous love. Masiku lama u tindla Tupac, why u lava ku acta tough? Eka million ways to die, u choosa ku beefa mina, wo ni ku endlela wish ya wena yi va true. Sometime a ni rhandzi ku lwa beef, loko yo tantalwa, trust me. Kasi a va ku byelangi, dog, please don't poke me. Na music wa wena i trash, yi chayisa tlhelo ka ti-dustbin. A ni field ya rugby, a ku tlangeri kona, don't try me. Ni twa va ku zonda trap na autotune, mara swi ndla mali. Last time I check, a wu ri na madress, u bob wo kala mali. U ni dyela nkarhi, lego lego. U ni dyela nkarhi, u ni dyela nkarhi. Pa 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 pa. Ever. Don't make me lose respect for you. Kahle kahle se ni lahle respect for you. U nganga kumbe umfundisi, ku loko ni ta consultant vete u ye kerekeni. I'm sure na wena say you're confused of you. Leyi nyimpa ya xin'wana manana, ni nge tlhentlhi. Loko a wu lo tihleketa before disa mina, nonsense a ni teki, hambi vutomi a ni fake. First time I met you, ni swi feeling ku ti-energy at match. Ku na swin'wana swi nga hlanganeki hi xitori xa wena xa le khotsweni. Ni fonele jele, ve ra va na yona inmate le nondweni. Ni tsakisa hi ku se vanhu ntiyiso ve le ku wu voneni. U hembile ku a wu khomiwini, kasi a wu yisiwe khorhweni. A wu nga ri jele, i uniform ya ka EPWP yaleyo, yeah. Yemthizo, u ni dyela nkarhi. Ni le ka beast mode. U kwatisa hi yini? Hi ku I might be Tsonga raps new hope, kumbe hi ku ku na challenge eka throne? Hi mthimbani, a swi lavi ku na crawl ku vona ku the Michael is the only goat. U ti vitana prisoner, mara u se tshama u nghena court. U vekela snap, u vavisekile, ku na medical record. U na mavuna ngopfu, a ni tshembi mhani loyi a ta swi kota. A ni chavisiwi vafana, ni ba xibakele pharuka. Michael D, van'wani va ni vitana Michael Tyson. One on one, fight me, ni nga ku hlula even when they blindfold me. Andzeni ka ringi na mina u nge last ku fana na ti-relationship ta Samantha Makamba. Vasati lava jolaka na wena veri u na vukwele, majita yeri a wu tirheki swicele. No wonder why se u jika na mina. Is it because my future too bright ku tlula na skin xa selesele? Yeah, let's do it again, bro. Let go.